Nos ta bek den edishon aki di Mòru Bon Dia pa awe djamars. Nos ta na 31 di yanüari, asina lié e promé luna di aña 2023 a pasa. Nos ta kontentu ku bo ta huntu ku nos. Si ta awor bo a join nos, Mòru Bon Dia, mihó lat ku nunka. Sigur. Pero bo a join nos nèt na e momentu perfekto. Nos ta bai kombersá ku dòkter Sonia Faris. Masha interesante mes e kombersashon oji aki riba bienestar na salú general di nos muchanan, pero spesífikamente tambe aya na CMC, kual nos a bin ta reportá riba dje último simannan, e situashon tambe ku nos a skucha di dje di bosero di e hospital, señora Germaine Gibbs, i no solamente ku nan kamanan tabata yen ku emergensia di otro índole, pero muchanan tambe. Anto kiko dòkternan a bin ta observa ultimo tempo. Pero prome cu nos introduci dokter oficialmente, ban pa nos potret di dia, cortesia claro di un di nos televidentenan, y e ta describie lo siguiente, as, Esaki ta un potret saca na Rincon, na Boneiru. Esaki ta un rasa di buriku, ok Tito, esaki ta un rasa di buriku cu mi no por bini cla cune. Mi no sa ta dikon nan parti patras di nan kurpa ta asina grandi. E persona ta bisa, Mi a komprondé ku nan ta separá nan mes for di e otro rasanan di buriku aya na Boneiru. Interesante opservashon esaki ta di señora Graciela. Danki señora Graciela. Bo tambe ta biba na Boneiru? Esei no e no a pone aserka den su deskripshon, pero masha bunita mes. Bo mester sa Boneiru ta isla di buriku. Bo tin asta bòrchi ku ta bisa tene kuenta ku burikunan ku ta krese krusa kaya. Nan ba ultimo tempu si tòg? Òf. Sí, pasobra tin un sanktuario i nan ta purba tòg di mitigá e situashon di e poblashon di buriku, pero ya, ta parti di, ta parti di nan naturalesa. Danki señora Graciela, abo tambe televidente si bo ke ta partisip'é den e segmento popular aki di Mauro Bon Dia ku ta Potret di Dia. Manda bo potret na mbdi@telecuraçao.com, a tele aki riba bo pantaya, inkluí un deskripshon kòrtiku asina aki ya nos sa kon pa interpretá bo obra di arte. Pasobra un potret ta un obra di arte. Sin duda, sigur sigur. Fotografia ta un obra di arte. Manera Nicole a presentá mas mainta e situashon di Covid 19 riba nivel internashonal ke tu bai ta un preokupashon, anto ta indiká ku de fakto si un pandemia bini atrobe nos no ta kompletamente prepará. Nos ta peligrosamente no prepará pa un próksimo pandemia, anto en todo kaso awor aki sierto efektonan di e pandemia di Covid 19 ta biniendo dilanti, maske nos no tene kompletamente tras di lomba, pero tòg efektonan emoshonal nos a papia di dje, pero tambe malesanan ku sa bini dilanti. I esei ta lokual ku nos tin kombersá ku dòkter awor aki i sigur muchanan ku ta notando oumento di sierto infekshonnan ku usualmente nos a tin. Nos ta kuminsá ku e parti ei sigur anto despues manera Nicole a bisa tambe bai riba e bienestar di nos muchanan entre otro den CMC. Huntu ku nos Dòkter Sonia Faris, dòkter di mucha. Mòru bon dia i bon minister ku nos dòkter. Un plaser ku dòkter tin. Danki pa e invitashon. Welkom. P'e departamento di pediatria, manera nos ta yam'é na papiamento e departamento di mucha, entre otro aya na Curaçao Medical Center, a tuma nota di sierto kambionan pa loke ta trata infekshonnan serka muchanan. Anto esaki tin un tiki laso ku pandemia di Covid 19. Esei ta bèrdat? Por splika nos un tiki mas di dje? Sí, mi por purba di splik'é na forma di trends, no? Ku nos si nos wak bon den 2019 Covid a wòrdu aangekondigd na China, Den februari, maart dos binti, binti binti, na Kòrsou nos a kuminsá kaba ku nos promé proseso di isolashon ku a lòk uit uiteindelijk ku nos mester a bai ku mas, nos mester a bai toke de keda. E kos a kumulá di un forma ku hopi di nos tabata gewoon isolá na kas, anto hopi muchanan entre otro no tabata bai skol mas. E aña ei nos ta tin un par di luna di juli pa bai desèmber ku tabata maravioso den sierto sentido, pasobra dor ku e muchanan no tabata eksponé e infekshonnan mas. E infekshonnan tantu di covid a wòrdu wantá, pero tambe e kantidat di infekshon ku ta otro tipo di vírus i bakteri a baha drástikamente. E aña ei E GGD tambe a ripará ku nan ta konta tur e vírusnan, nan a baha masha hopi mes. Aña pasá, dos 21, tabata tin atrobe un periodo di masking ku isolashon etsetera, ya kaba fin di aña nos a kuminsá ripará e infekshonnan a kuminsá subi drástikamente. Anto aña pasá el a kumulá bira un kos. Increibel ku e muchanan ta bira malu kada dos siman. Tin otronan ku ta bisa ku eigenlijk nan ta sali di esun bai na e otro, bai na e otro. Ki tipo infekshon ta papia di dje? Kua infekshon? Varios infekshonnan viral a subi bira mas atrobe, tantu viral komo ku bakteria. Pero aña pasá, spesialmente último kuater lunanan, el a kumulá bira un kos impreshonante. Anto tin diferente tipo di nòmber, mi no sa si tin ku bai riba esei, pero tantu virussen komo bakterianan a neem toe drástikamente. Sí, mi ta kere ta bon pa nos bai na e tipo di laga bisa malesanan ku e virusnan por desaroyá i bira. Sí, dus a basis di loke nos a hasi, dus tur e isolashonnan, nan a eigenlijk pronostiká mundialmente ku e herd immunity di e hende en general lo a baha, ke nifiká ku si bo no ta bini en kontakto ku infekshonnan pa hopi tempu, bo kurpa no sa mas kon di defendé kontra di nan. Primero nan bini nan ta manera un sorpresa pa bo kurpa i bo ta bira malu. Anto un di nan nos a mira masha hopi ta e virus di sakamentu, ku ta vários tin, tres, kuater prinsipalmente, kaminda nan ta saka masha hopi mes, tantu adulto komo muchanan. I loke bo ta ripará ora ei ta e deshidratashon, ke mende uitdroging, ku ta e motibu prinsipal dikon uiteindelijk nan tin ku wòrdu hospitalisá, pa pone nan vògt bèk pa drecha nan kurpa. Otro infekshon ku nos a mira masha hopi mes, ku eigentlik ta tin hopi tempu ketu, ta e Streptococcus A. E ta unu ku ta duna infekshon di garganta. Anto típiko di dje ta ku e ta duna kentura hopi haltu, e kara di e mucha ta bira kòrá i gròf manera schuurpapier. Nan ta sinti nan mes hopi malu i na final di kuenta nan ta por ehèmpel no bebe bon, tambe nan ta hospitalisá tin bia, tin bia no, nan ta haña antibiótika di huisarts. Nan por kura, e ta kura bon, pero kuestion ta ku nos tabata mira kasi nada i awor ku nos ta mira nan masha masha hopi mes. Esei ta di dos. E otro virus tambe ku nos a bin ta mira mas ta e RS virus, ku waarschijnlijk hopi hende a tene di dje, Respiratory Syncytial Virus, ku ta un virus eigenlijk ku nos tin e hopi añosnan kaba ta eksistí den mundu i seasonal, ke men pa seasons, pa periodes dor di aña nan, vooral paisnan friu, e ta bin ta sosodé i despues di un luna òf dos e ta bin Kòrsou, manera mayoria di infekshon. Anto e RS virus ei tin e karakterístika ku ta traha riba e via respirashon chikitu, ke men esei signifiká ku ta bai leu den e pulmon, e ta afektá foral e babynan entre mas chikitu mas pió i nan ta bira hopi hanshá. Nan ta bin ku falta di oksígeno, nan tin problema di respirá bon, nan no por bebe i tin ku tuma nan na hospital pa yuda nan pasa dor e periodo ei. I por kumulá asina tantu ku tin bia asta nan mester bai na mashin di respirashon pa pasa dor di e periodo ei te ora nan kura. Wow. Ta, pasobra nos a reportá bèrdat riba dje tempu e ora ku na Merka algun luna pasá ta tin masha hopi mucha mes den hospital, na Hulanda tambe ku e Korektamente. RS virus. Dus esei tambe ta un konsekuensia pues di e pandemia, dus di hopi paden, anto di ripiente nan tin kontakto ku otro atrobe, etcetera. Posiblemente si, pasobra e karakter di dje a kambia. Si bo ta mira e ta un infekshon ku nos ta tin tur tempu, tur aña, pero bo tabata tin impreshon ku e kantidat di hende ku tabata bira malu ta hopi mas chikitu. E season den kua e tabata pasa ta mas tipo juli, augustus. Anto awor ku el a bin ta sosodé bèrdat juli, augustus, pero el a kohe henter e periodo bin abou den desèmber, bòltu aña sigui bini. Anto e intensidat i e, ban bisa, e ergheid, kon erg e virus ta komportá su mes, ta hopi mas intenso ku normal. Anto bo por imaginá bo ku si bo a isolá añosnan largu dor di no bai krèsh, dor di pone mouth masking, pasobra asta e muchanan tabata haña mouth masking, Anto nan no ta bin den kontakto ku otro mas, e kurpa no sa kon defendé. Ke men e infekshon aki a da nan èkstra duru, anto e hanshamentu ku benòut ei ta subi mas. Na Hulanda bo por bisa ku den desèmber pa ku e awor aki ta tin nood basta grandi. Eigentlik e nood a wòrdu menshoná fe 2021 tambe, den yüni, yüli, ku eigentlik e hospitalnan ta yen, anto tin ku bel di hospital pa hospital pa wak unda nan por a haña un plek pa mucha. Anto na Merka tambe lo wòrdu reportá dor di CDC. Ku tin un toename masha masha pisá mes, ke menda mundialmente ta sosediendo. I e situashon riba e departamento di pediatria na Kòrsou tambe ta ku e ta yen na e momentunan aki, si nos por papia di dje òf tòg ainda tin sierto lugánan? E, na mi bisa asina, e departamento ta yen tur dia, ya ta bai un par di siman kaba, sigur di òktober bin abou. Bo por bisa ku nos no ta tene muchanan mas largu di loke nan mester ta, pasobra nos ta preferá ku nan ta den nan famia. Pero nos ta saka nan for di e fase peligroso ora nos ta sinti nos mes konfiá ku e situashon di mucha, nos ta laga e bai kas. Dus loke ta sosediendo ta hopi mucha ta drenta i hopi mucha ta sali atrobe. Anto bo por bisa e turnover, e kambio di kantidat di mucha ta keda bai tur dia. Pero hopi ta drenta pareu den un dia y danki Dios hopi ta sali atrobe. Dus door esey bo ta bereik un balance mas o menos, pero e departamento ta hopi mas yen cu mei aña pasa. Hopi hopi mas yen. Y añanan anterior tambe mi ta imagina. Sigur sigur, hopi mas yen. Esaki ta prome bia den hopi tempo cu bosan ta wak un trend asina aki? Absoluut, prome bia den hopi tempo. Anto e ta un cos, ya, bo ta keda. Bo mes komo arts ta keda impreshoná pasobra bo ta mira trendnan den añanan. Anto esaki ta un kos ku mi ta konosé di hopi aña pasá, pero no di último sinku aña. Bo ta bisa ègt afgelopen jaar tabata e e piek impreshonante. El a keda asina te awor aki tambe, pasobra awaseru ta kai, ta friu, tur kos ta bira eigenlijk un tiki mas erg. I e tempu aya, manera señora ta bisa, antes señora yegi, dòkter yegi opserv'é kaba, E tempu aya kiko tabata, si bo ta kòrda anto, a okashoná un pik asina? Osea, loke ta pasa ta, no ta e RS virus vooral ta tin hopi tempu pasá, pero bo ta tin tur sorto di infekshon, bo a bisa 20 aña pasá, 15 aña pasá. Na sierto punto nan a kuminsá ta vakuná, por ehèmpel, ku e Haemophilus influenza, ku ta un vakuna ku bo ta haña den bo standaard, ban bisa pakèt ora bo bai konsultatiebureau. Anto esei ta un di bacterianan, por ehempel, cu nos ta tin casi 20 aña no ta mira mas. Anto e ultimo lunanan, cu vacunacion mes, nos ta mira cierto muchanan a hiele tog. Cu ta un cos cu ta straña nos, pasobra con ta posibel cu e proteccion cu nan ta tin antes tog aparentemente nan ta break through it. Ke men esei ta algo nobo definitivamente cu a bini bek. Ok. Awor, claro pandemia nos no por bai bek den dje pa haci algo completamente diferente, pa cambia e metodo di mask, por ta haci uso di otro otro metodonan medico kisas pa evita cu e trendnan aki ta bini. Pero con e mayornan of cuidadonan di muchanan por purba na alimenta e yunan of kiko tin ku duna nan pa purba evitá ku e infekshonnan aki ta bira asina grave te ku nan tin ku wòrdu hospitalisá. Nos ta skucha hopi di vitamina, gummies na vitamina tambe i diferente otro tip mas, pero kiko dòkter por bisa nos awe mainta? Ya, bo sa, tin sierto kos ta papia pa nan mes, no? Natural e voeding, nan ta bisa semper bo kuminda ta bo medisina, ke men esei ta un di e kosnan definitivamente ku tin ku hou rekening kuné. Generalmente bo mes sa mucha na sierto punto di nan bida nan no ke kome gezond mas, nan ke kosnan ku nos ta yama golonsinas, ku ta chips ku chiwis ku potato fries ku aros. Anto eigenlijk e kunst ta pa bo skonde den nan kuminda tòg kon ku ta algu di fruta i berdura, esei ta un di nan. Bai kantidat di uso di suku. Loke mi ta adviseer hendenan hopi bia ta pa buska loke nan ta yama probiotics, ku ta eigenlijk e bioflora sano ku bo ta duna bo mes bek, pasobra ta bo mes bioflora di bo kurpa ta defende bo mes kontra tur e infekshonnan ku ta bini di pafó. Esei ta un otro kos. Anto pa straño ku ta parse kuminda fermentá, manera zuurkool òf kefir, ta kosnan ku ora bo usa nan tambe ta promote bo bioflora pa krese mas mihó. So bo ke pa bo eigen flora drecha, pa bo protegé bo mes kontra tur kos ku ta bin di pafó ku ta ménos bon. Esei ta un di otro, dus un di e kosnan tambe. Ya, loke tambe ta bin sosodé boso mes sa, e iPad area, e tempu di sinti riba telefòn enter dia, e muchanan no ta bini mas den solo, nan no ta haña vitamina D, aunke nos ta supli vitamina D na e babiesnan for di e nan ta chikitu te ku kuater aña, pero ya, por ta ku esei no ta sosodé. Tur hende ta kere na Kòrsou solo ta shine, e ta esei ta E ta sufisiente sufisiente. pa bo haña solo, pero manera nos ta sinta na e studio aki henter dia bo no ta haña solo. I e muchanan ta mas paden. Exactamente. Ke Dor mehor di e e idea. screen time. Sí, enton e idea ta pa nan hunga un tiki mas pafó sanamente, manera bosan programa a bisa anteriormente ku nan ta mas eksponé den solo. E vitamina D, vitaminasnan por yuda, vitamina C por yuda tambe. Anto in tegenstelling te loke a por pensa antes ku bo ta kue un baby, sterilis'é, pon'é den un kamber tur limpi sin nada, nos tin e kos ku nos ta yama higiene effect of juist dirty effect, kaminda e muchanan ta hunga den lodo, susha nan kurpa, nan ta haña tur sorti bakteria riba nan kurpa. Ku bo ta preokupá awor ki bo ta baña nan, pone nan na mesa, anto pone nan helemaal beschermd, esei ta e parti ku nos ta purba di evitá. Dus juist laga nan eksponé. Kruip riba suela, susha nan mes un tiki, eksponé nan mes na infekshonnan. Dus e dicho ku nan ta bisa ku e ta Bo sa, tin ora nan bisa, ay, lag'é un ratu, lag'é lastra bo un ratu, ta tin hende ta bisa e ta bou op su inmunidat. E tin un tiki di hopi di bèrdat na dje. Anto vooral mi ta imaginá mi manera dòkter ta bisa awendia ku muchanan ta asina hopi bia, no? Bo tin e oudersnan ku tòg mi ta komprondé, ta tene nan den nan bùbel. E ta un tiki scary tambe, no? Sigur si bo tin un baby ku Posibelmente a nase den e era di e pandemia aki, bo ta un tiki mas spantá kiko tin eifó, pero dòkter ta bisa, no, it's okay. E ta korekto, wak. Loke ta pasa awor, bo ta papia Nicole di un baby chikitu natural, esei ta un situashon tiki diferente. Natural bo ta protegé e baby un tiki mas. I Apesar na un banda ku bo ke eksponé bo yunan, e ta un tiki mas grandi pa nan haña vários infekshon, pasobra asina nan ta bou nan sistema di imuniteit op atrobe. E baby natural ta un kaso diferente, bo ta mas delikado ku nan. Dus ora bo ta na kas, por ehemplo, foral den tempu aki, ora bo tin un baby chikitu i bo tin un grandi di dos, dos i mei, tres aña ku ta bin ku infekshonnan fuerte for di krèsh, Bo no ta bai fásilmente ke eksponé nan, pasobra e baby chikitu bira malu, ta otro kaso. Hopi bia bo tin ku neem nan op na hospital, si nan haña kentura nan ta bou di tres luna, pasobra nan por bira hopi mas malu. Ke men esei ta un di e Kon kosnan. esei ta bai? Por ehèmpel, esei ta un bon ehèmpel si tin mayornan ku tin un baby hopi chikitu, anto bo tin un un di dos, tres aña ku si ta bai crèche etcetera por ta. Kon bo ta handle? E ta kompliká no, pasobra hopi bia e bo ta ripará ku esun di dos òf tres ta gusta e baby chikitu asina tantu ku úniko kos ku e ka hasi ta knuffel'é, bras'é, sunchi henter dia. Anto dus e kunst ta tin bia ku e oudersnan tin ku buska un manera pa nan wòrdu keda separá. Tin oudersnan ta lòs e òp dor di pone e yu grandi bai serka oma, por ehèmpel, espesialmente den kaso di waterpokken, pa menshoná algu. Esei trouwens tabata un di e infekshonnan tambe ku a kòm òp hopi mas hopi e waterpokken. Anto esei ta un solushon ku nan ta kue e baby separ'é di e yu mas grandi. E no ta logra semper pasobra ta kada famia bo por bira duna un opdracht. Dus kada hende di di nan kon kon nan ta zeta mekaar ta otro natural. Anto e ora bo ta purba di bisa oke den e kas mes bo ta purba separá nan un tiki. Pero feit ta ku si e kleintje bou di tres aña bira malu of haña kentura, eigenlijk e mensahe mester ta si pa tuma kontakto ku dòkter di kas of emergensia of kinderarts. Pasobra einan e e peliger ta mas grandi, dus pa baby bou di tres luna. Kon miedo mas grandi? Pasobra nan tin, meskos ku adultonan mas grandi, chèns pa haña infekshonnan hopi mas pisá. Nan por haña infekshonnan ku bakteri tambe. E bakterinan meestal ta asina grave ku eigenlijk tin bia nan tin ku haña antibiotika den e fus. Nan sistema di imun ta hopi mas, ban bisa, swak, entre comillas, nan ta den desaroyo di nan sistema inmuniteit. Anto ta p'esei e infeccionnan ta gara nan mas fuerte. Claro, mas cu claro. No, hopi importante. Tin cosnan cu dokter ta nota, nos a menciona awor e alimentacion, e bahamento di sucu. Tin cosnan cu nos ta haci robes como mayor en contra di nos yunan, laga nos yunan haci cierto cos of priva nos yunan di haci cierto cosnan cu ta pone cu e infeccionnan aki, Ya, konsiderando tambe pandemia etcetera, por haña nan chèns pa desaroyá un tiki mas. Otro puntonan ku tambe ta importante ku dòkter ta haña ta bon pa menshoná. Wow, e ta un tiki difísil no, pasobra eigenlijk mi ta kere e ta sinta na e mayornan, pasobra no lubidá ku nos tur ta, ya, nos ta biba, bida ta sigui. Sí. Anto e oudersnan tur tin un trabou, nan tin ku hiba nan yu na skol. Hopi bia na skol juist e bron di infekshon tambe ta presente. Anto ora eigenlijk bo tin un bai isolá bo yu di esun ku si ta bin malu na skol òf tene esun malu na kas kada rato. Esei tin ku hasi tòg òf Hopi tòg no? difísil. Sí, no? Sí, e regla normal lo ta, hopi krèsh i hopi skol tine ku si un mucha ta malu eigenlijk bo ta bisa e oudersnan no bin kuné skol pa e no bin kontagiá otro muchanan. Pero imaginá bo ku e episodio di último lunanan kaminda e muchanan ta malu kada siman òf kada dos siman. Anto e oudersnan no por tuma vrij zomaar di nan trabou tur siman dos tres dia. Ke men tin di nan ta manda e mucha si e ta un tiki malu tòg na skol ku eigentlik den pasado par di aña pasá no tabata un problema. Pasobra nos tur ta tin un bon inmunidat bo ta protegé bo mes di dje. Ke men un mucha gemiddeld te ku sinku seis aña ta haña por haña sinku te seis infekshon pa aña ku ta normal. Ke men bo bisa si bo kue seis pa aña ta kada dos luna bo ta malu. Un luna si, un no, un luna si, un no. Ki ta pasando? Awor ke nan ta bira malu kada siman of kada dos siman. Kon bo ta hasi esei? Bo por keda na tene nan na Sí, kas difícil. henter Ta ora. pèrdè lès tambe, Korektamente. entre otro. Klaro salú ta na promé lugá, pero por ehèmpel, manera dòkter a menshoná e trènt di waterpokken e último tempunan, tambe no tin na e skol kaminda mi ta traha. Ta tin alumnonan ku a bin ku water ku sende paga. Despues un monton di mucha tabatin sende paga. Pero esei ta dura algun siman, tòg? Anto ta den kua di e simannan i na ki momento asina ta safe pa bo sali i bin skol, por ehèmpel, ku sende paga? Wak, ami, ami water poko ta un esepshon. Water poko si mi ta haña. Òf bo ta aseptá ku bo ta laga henter e klas haña infekshon, bo ta laga nan bini, anto nan tur ta bira malu, nan ta kla. Òf bo ta bisa ku Mi ta kere ta mas normal ku bo ta bisa mama tene yu na kas. Fe ora e leshonnan sali, ku nan por ta unu òf dos kaba, e ta kontagioso. Esei ta un típiko leshon ku ta manera un perla ku ta mustra riba un, bo bisa riba e kueru, anto e huid abou ta kòrá, bo ta mira manera un drùpel di awa. E plasha ei, eigentlik ferbaña unu òf dos, eigentlik bo ta kontagioso. Bo ta kontagioso. Den tur e periodo ku e kòrsnan t'ei, te ora bo lanta e kòrs abou di dje tin vírus ainda ta sali. Ke mete muchanan ta bini ku e kòrstanan na skol bisa tur kos a kaba, pero nan kita e kaska di e leshon, ta sali vírus abou di dje. E kontakto, si bo tin kontakto ku un hende awe ku tin waterpokken, bo tin 21 dia chèns ainda pa bo haña enfermedat. Ke men ora ta parse ku tur kos ta forbij, dia 21 por por saka e water pokken ainda. Dus eigenlijk si ta un di e eksepshonnan kaminda lo mi bisa nos. Si bo sa ku bo yu tine, no bai na ofisina di dòkter, pasobra nos ta mira nan ta drenta ofisina di dòkter ke men tin hopi mas mucha. No bai eigenlijk niun kaminda, pasobra bo ta bai pega e hendenan ku no a haña el. E ta hopi kontagioso. Den tres minüt eksposishon bo por haña enfermedat. Wow, ok, m'a siña algo nobo. Mi ta sa ke ta super kontagioso, pero esei ta algo nobo pa mi. Awor dòkter, pa bai bèk e ora na lokual bo a bisa wori di e lokual bosnan a bin ta nota, dus ku normal un mucha ta bira malu un averahe di kada dos luna pa aña, awor aki e tin un frekuensia. Bosnan ta notando ku nos ta den un pik meskos ku hopi otro pais. Kon e ora nos ta bai eventualmente eksperensiá un bahada i kiko lo kontribuí na e bahada aki? Pasobra ta bai, e ta bai nivelá mi ta asumí un dado momento. Esei ta bèrdat, time will tell, time will tell. Nos no no sa fe dilanti kon lo bai, pero esei ta e speransa ku nos tur tin ku si e muchanan wòrdu pasá dor di tur e infekshonnan aki a la forsa, fuersa, pasobra ya, nan no tin e choice, nan ta pasa dor di dje, nan ta make mei, nan no por bisa mi no ke añ'é. Ku hopefully nan ta bou op asina tantu inmunidat ku despues di un par di luna ta yega un momento di ban bisa rustig vaarwater ke e olanan di laman ta baha bek atrobe. Esei ta e speransa ku nos tin riba e momento aki pasobra behalve di e kosnan e medidanan ku mi a splika ku bo por bisa ok kome mas saludabel, duna mucha vitamina C, Sòru pa e kuminda ta un tiki mas, bo a bisa healthy, duna kuminda fermentá, usa probiotics, vitamina C na haltu kantidat, bai den solo hunga un tiki, bai den lodo, sushi kurpu un tiki. Ya, eigenlijk ta warda ku e periodo aki ta. Disparse atrobe. Eigenlijk esei ta e speransa ku nos tur tin. E inmunidat, bèrdat, ku eventualmente hopi di awor ki mi a komprendé un tiki mas tambe, pasobra den mi famia mes, mi subrina, baby, na Aruba e ta así, pero mi tabata bisa mi ruman ya, e diferensia di edat entre mi yu ku su prima, den e kaso aki, ta hopi grandi, no? Dus Fifi tin dies aña i mei, Mael tin, awe ta bai hasi dos, pero e ta un pandemic baby. Anto mi ta haña ku e muchanan e i e ta bai un crash, nan ta bira malu masha hopi mes. Ke men kada mane, mane dòkter a bisa, kada dos, tres siman mi ruman ta bisa, ah, Mael ta malu òf osea. Anto mi ta mane, how? Mi ta kòrda tempu Fifi tabata chikitu, uf, Fifi ta bai crash, foi foi kuater luna e ta bai crash, en nan no tabata bira malu. Pero now I understand Parti di e esaki. Sí. E tin di haber, dòkter, por ta ku e inmunidat di e mama mes tambe na momentu di embaraso kisas durante pandemia por ta. Un pregunta pikante esei ta. Mi ta kere bo mes a kontesta òf laat mi bisa asina, mi ta mi ta kere sigur sigur tin un kambio tambe di inmunidat di adultonan en general, no? Si bo ripará e adultonan tambe ta bin ta malu pa hopi mas ku normal. Un kos similar a pasa den e adulto tambe. Mi ta kere mamanan di awor aki tambe ta ménos protehá òf mas lié malu pasobra bo ta mir'é den kantor ora bo wak e mucha, e oudersnan ta konta nan mes historia. I e historia di último aña ta ku hopi ouders ta sinti nan mes malu, nan tur ta tosi, nan tur ta malu ku mama ku tata ku yu ku bisiña ku oma ku tur hende pareu. Tur ta malu, sin stop aan de lopende band. Anto mi ta kere e pandemia sigur tin keber ku esei, pasobra e kambio ta asina drastis. Si bo mira 2019 bai bek i awor aki, e oudersnan mes ta konta bo ku nan tambe a kambia. Anto un kos tambe ku ta kontribuí hopi, no ta e pregunta dirèkt, pero bijvoorbeeld genetic modified food, ku ta un kos ku kamindanan ku e kuminda, manipul'é genétisch, pasobra nan tabata ke pa e simia di e planta ta tin mas forsa, pa e no kibra den naturalesa i pa e opbrengst ta mas grandi, e frutanan ta mas bunita, ku tur kos ta mas perfekto. I ora ei esei a pone un kambio drástiko tambe den hende, ku nan salud tòg a wòrdu verzwakt dor esei. Kende asta den produktonan, kumindanan ku nos ta yama natural, tambe nos tin ku tene kuenta kuné awor aki. Anto esei ta un di e puntonan si ku pa bin bek riba e pregunta previo ku kiko bo por hasi otro, mi ta kere e parti di plantashon lokal kaminda nan ta produsi nos mes produktonan saludabel di nos mes naturalesa ta un di e kosnan ku si nos por pone mas atenshon na dje ke men pa kumpra nos mes kosnan. Hopi di hopi di nan no ta bespoten, hopi di nan ta usa ègt kosnan natural bon simia ku no ta genetic modified. Anto ku e hendenan por haña ègt bo bisa e kuminda real, manera e ta. Manera e tabata semper, no? Ku nos hendenan grandi tabata usa. Anto bo ta sigur para ku hendenan ku ta biba ochenta aña, nobenta, kon bon kondishonnan ta generalmente na Kòrsou, ta pasobra nan a kome un tempu largu kuminda hopi saludabel, lokual nos ta ménos eksponé na dje. Ke men si bo por buska kosnan orgániko, ku mi ta realisá ta hopi mas karu sí. Esei ta un opshon. Òf ora bo lèt op riba kuminda, bo ta mira non-GMO. Esei ta un di esunnan ku bo bisa si bo por kis nan, si bo por pag'é, e ta mas mihó pa hasi el. Òf si no, planta den bo mes kurá. Esei ta un bon opshon. Tremendo opshon. Bo sa sigur e ora ei kiko bo tin. Awa señora bayendo òf dòkter bayendo bèk, mi ke bai tòg un ratu na bakuna, no? Paso a menshoná por ehèmpel. E bakuna ku semper tabata den e pakete na konsultatieburo, pero ku awor bosnan a nota ku por ta tòg e efektividat a baha un poko. Pero for di tempu ku pandemia kuminsá tambe ta tin hopi di mes diskushon rondó di bakuna den e kuadro aki kontra covid, pero klaro yori e ta surgi e diskushon tambe di tur tipo di bakuna. Bosnan a nota komo dòkter, spesialmente dòkter di mucha, ku ta tin un kambio den e aktitut di parti mayornan pa loke ta trata bakunashon general di muchanan òf esaki a keda tòg stabil? Dus Nicole ke men si vacunacion di consultatiebureau a cambia? Si, pasobra bo sa ora cu semper ora tin un, nos a nunca nos a haya eigenlijk un discusion asina mundial atrobe vacuna contra covid, pero e ora ta bay pone bo puntra bo mes di tur otro vacuna cu bay haya ooit den bo bida, pues pa bo yunan tambe. Bo comprende? Dus bo san ta a ripara cu ta tin un cambio den e houding of toch niet? No, mi ta hendenan a keda vacuná meskos. Mi ta kere oudersnan sa tambe ku ta otro tipo di vakunashon, otro proseso pa a yega na e tipo di vakunanan ei. Nan ta naturalmente di tèst tambe hopi aña, so tin di nan ta eksistí 20, 30, 40 aña. Dus esei no a kambia e trend. Nan a bai konsultatie, pero eksepto pa e parti organisatorio, ku natural ora bo tin toke de keda etcetera i nan por bai riba kaya, sierto kosnan ta loop uit, pero ya, en general esei a sigui bai bon si. Ok, hopi bon. Esei ta positivo, esei tambe nos tabata puntra hopi, no? Kon a bai ku e e e tòg e fluho di bakunashon ku paso atrobe mi ta usa mi yu komo ehèmpel, a mas ku aña pasá kaba dado momento a reanudá bakunashon na skol tambe. No, anto mi ta kore tempu ei ora e karta bai kas. Ta tin par di mayor ka reakshoná ku hopi pániko pasobra e tempu ei nan a kere, Hesus ei, nan ta bai bakuná nos yu kontra covid, mi ta duna pèrmit p'esei. Skol mester a sali splika, no, no ta ko. Bo sa ke men ta tin tòg. Sí, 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 pero bo ta bai, mi ta komprondé. Bo sa tur hende ta ta covid mu, klaro ta, kon bisa, derechi di tur hende pa skohe. Ku nan ta bakuná nan yu kontra covid si òf no, pero e punto ta ku e e ta tin un stigmatisashon rondó di covid, bakuna generalmente. Dus ta p'esei mi mi pregunta, pero ta tòg positif ku no ta tin esei. E basis vaksinatie esei nan a keda tuma, esei a keda bai bon. Ta e gewoon e gedrag di e, bon no ta. Aña pasá un par kaso a paresé ku a break through apesar ku nan a vakuná, pero no ta asina ku esei no ta e mayoria, pero bo tin ku pensa no, kada infekshon den e tempunan di era di añanan kada bia ta muta su mes no, mutashon ke nifiká e vírus òf e bakteria ta kambia di karakter, anto dor ku e ta kambia di karakter pode ser algu ku bo a duna ku a traha 20 aña largu ineens ta traha ménos bon. Asina bo tin ku mire. Pero ainda e ta funshoná si ke mente nan a sigui bakuná bon. Esei ta loke bosan ta kere ta pasando tambe ku esun ku dòkter a menshoná mas trempan? Haemophilus influenza? Si. Si, esei esei ta un di nan sigur sigur. Ku nos tin nos vraagtekens erbij. Kon ta posibel si tabata muchanan bon bakuná ku tòg el a nan a logra di haña enfermedat a logra di Penetrá tòg. Sí, bai na e kurpa. Pero den un situashon asina no dòkter, pasobra klaro si bosan komo dòkter a ripar'é aki, posibelmente otro partinan di mundu tambe, anto di kiko normalmente ta sosodé den un situashon asina? Mi ta imaginá mi ta kuminsá ku sierto estudionan pa wak e ora kon por bai, por ehèmpel, modifiká un tipo di bakuna asina? Sí, e chèns ta grandi ku esei ta sosodé. Den geval aki loke nos ta purba lokalmente ta ora nos tin un infekshon ku ta destaká su mes, ku ta hopi apart ku nos ta bisa unda esei a sali òf komportá, nos ta tin e streven pa den e kaso spesífiko nan aki nos manda sierto di e muestranan di e persona pa RIVM, pa Hulanda, pa hasi verder onderzoek pa tipifiká e bakteri. Pasobra un kos ta ku bo tin un nòmber i otro kos ta e tin subtipes. Anto e tin bia bo ta un tipo ku por ser ta sali afó ku bèrdat e ta nobo òf e ta resistente òf e ta diferente ku no ta wòrdu protehá dor di bakuna ku ántes nos a kere ku sí anto awor ta blijk ku no. Esun ku a bula sali ku a gana e bakuna ku tòg ta birando mas fuerte. Anto on the long term si e kantidat di infekshonnan ta asina haltu lo nan mester desaroyá un bakuna ku ta kontra di esaki tambe. Juist. Interesante e parti ei sigur sigur di bakuna i bakunashon di muchanan. Pa finalisá i pa algu un tiki mas positivo pa Curaçao Medical Center i boso komo dòkter di mucha tambe, resientemente ta tin Kenley's Foundation ku Kenley's Locker ku a keda inougurá na e departamento di pediatria. Konta, konta ke uso di esaki, kon boso ta eksperensiando komo profeshonal? Bon, e ta un kadou masha grandi mes. Un banda nos sa ku ya, bo ke pa e muchanan hunga pafó den solo i nan no ta pegá den un kamber riba un iPad i un telefòn. Pero den hospital e ta nu eenmaal zo ku manera Kenley mes a bisa el a ervaar ku su yu ku tin un tristesa hopi grandi ora e muchanan wòrdu opgenomen. Di mes nan ta sinti nan mes malu, nan ta isolá i nan tin tiki kaminda pa nan kana bai pafó etcetera si nan tin un infekshon. Ke mei ora e kosnan a bini ta wòrdu usá masha bon mes, pasobra e muchanan e ora ta wòrdu divertí riba un otro momento, aunke sea durante de opname, pa trese un tiki afleiding, alegria, semper nos a ripará ta yuda. Enton natural na sierto punto mester yega un límite tambe, no? Pero nos tin tambe riba afdeling un Ronald McDonald, bosan lo sa di dje, ku ta un departamento masha bunita mes, kaminda e muchanan ku si por sali for isolacion ta bai paden, nan por hunga i nan e oudosnan ta haña ontbijt, e ta wòrdu, nan ta wòrdu masha bon gepamperd i kuidá, e muchanan tambe tin speelgoed, anto nan entre otro tambe nan ta usa e kosnan di candy. Ya, nos ta hopi agradesí ku el a hasi un gesto asina na nos departamento, pasobra ya, ta hopi kos nos haña doná. Sí, great, great. Boso lo bisa boso tin un departamento pa mucha amikal, agradabel pa e Ami persoonlijk ta haña ku sí, pasobra nan a trata mi e kinders, dus schilderijen, pinturanan riba muraya ègt di mucha, den nan kambernan tambe. Anto e Ronald McDonald ta una preciosura, bosnan tin cu bin wak. Sí, no, e ta hopi bunita, sí. Nos ta tei tempu nan a habri, nos a cubri tambe. Hasta den pandemia nos tabata einan, pasobra e tabata wòrdu usá tambe pa prepará kuminda pa otro departamentonan. Sí, nan tabata distribuí pa henter e personal na hospital, eh. Dus e ta semper nan a hasi un masha dushi trabou mes pa nos. Pa tur nos muchanan ku ta despues di tratamentu di leukemia òf algu nan e viktoria, nan ta bai bel den Ronald McDonald's, nan ta haña un klein feestje, dus e ta masha bon. Nos ta hou rekening ku esei. Hopi bon. Dòkter, danki. Danki pa tabata ku nos awe. Danki pa skohe e profeshon aki tambe komo dòkter di mucha, un profeshon ku bo mester tin hopi pasenshi por ta p'e, pero nos sa ku dòkter tine amor, pashon. Pues ta sigui ku e bon trabou i danki pa duna un splikashon asina kla awe mainta na tur nos televidentenan. Un plaser. Ok, danki pa e invitashon tambe. E dòkter haña vários kompliment. Mi ta kere di personanan ku tin yu ku ta pashènt laga mi lesa un di nan sigur su m'a pèrdè nan fo'i bista laga mi wak lié a te rigi. Felis mainta Tito i Nicole, Dòkter Faris ta e mihó kinderarts ku Kòrsou konosé. Mi dos yunan hòmber ta serka dje i mi ta super felis ku Dòkter Faris ta nan dòkter. E ta traha ku hopi amor i dedikashon. Dòkter Faris God bless you. Thank you. E persona aki ta bisa. Pues danki pa lokual dòkter ta hasi i tambe di mes henter e team di dòkternan aya na CMC. Sigur sigur. Ok. Danki pa meinta aki. Yes, un placer, un felis dia. Dòkter Sonia Faris, dòkter di mucha. Nos a kombersá kuné entre otro riba infekshonnan oumentando, un trend sigur di e último kuater lunanan aki, ligá di un forma òf otro na pandemia di Covid diesnuebe relashoná ku e imunidat kolektivo ku nos no a logra di krea durante pandemia pa motibu ku nos ta ta protegé nos mes asina tantu di e virus di Covid diesnuebe. Sí, e será ku nos ta ta pa protegé nos mes, no? P'esei nos ta protegé, sí, ya. Pero, mas ku klaro, e alimentashon, e kuminda, e vitaminanan ta hopi importante pa nos muchanan. E kombersashon aki nos ta ban p'e korte komersial ora nos ta bèk nos tin mas pa bo den e edishon aki di Mòru Bon Dia. Nos tin un desafio ku nos ta bai ripití awe mainta. Laga mi purba pensa sa kua esaki ta. Ah, un dia Sally a pone nos bai hunga tènis. Ah, si ta great. Esei tabata unu ku tabata great. Si, si, si. Anto mas aki ratu nos tin Asosiashon di Músiko i Artista Kòrsou, AMAK, Huntu ku nos, nan ta pendiente pa un konferensia di prensa tokante evaluashon di Festival di Tumba binti 23, pero nos ta haña manera un sneak peek, no? Kon nan mes ta sinti ku e festival a bai, kiko ta puntonan di mehorashon, etsetera. Pues keda pendiente pa esei tambe.